Vampivisión, en vivo y en directo. Esto es lo chido de tener el gafete de Vampivisión VIP. Llegar hasta acá y al soundcheck. Hay dos áreas, una como VIP con mesitas y todo, porque es la clausura. Hoy es 30 de noviembre del 2023 y es el último día de las fiestas de noviembre. Es un escenario muy bonito, está súper bien montado. Y esta es la parte que va a ser para todo el pueblo, quiero suponer. Toda esta parte va a ser para el pueblo. Y esta parte de acá, como VIP, hay mesitas y bueno, está el soundcheck. Me preguntarán ustedes, ¿y quién se presenta? Pues se presenta nadie, porque es el fantasma. Ay, qué chistosita estoy hoy. Bueno, creo que es el artista invitado, es el fantasma. Desconozco su género. Y bueno, aquí estamos filmándoles, como siempre, Vampivisión en los mejores eventos, el soundcheck. Acaba de haber un sunset espectacular, todavía se aprecia lo bonito que está.